Puilano Mandai mondolni wngwi jotono no o mondolo tongnai tei o mondolni kubuni mondolo tongnai joto khajani lukurok tei bukhuksongno takhuk tei bukhuksongno hambai yapharo. Khwna bwskangni chongmarino twiwi chini Mandai Bidhan Sabha kendroni kendro o Mandai o phainai chini Bharat hakotorni film star, chini borom gwnang, man gwnang Mithun Chakraborty phai manjak phainai. Chini o amchaini, ayakhe chini Mandai Bidhan Sabha kendroni prarthi, borom gwnang takhuk Torit Debbarmani wngwi o jaga o bo prochar khai phainai. Bwskangni chongmari o Bharatiya Janata Party no kwplai khainani bagwi tai khwna Sukrobar 3 February 2023 sarik jorani 4ta PM tamphru chini Mandai o, Old Mandai ni simi Gormoni Stadium porjonto kaisa road show narwkjakha. O road show manjaknai chini borom gwnang Mithun Chakraborty, tai borom gwnang chini oroni prarthi, hayakhe ba candidate, hayakhe ba batainai borom gwnang Torit Debbarma. Oboni bagwino o amchaini unnoyon, santi no nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuksongno o road show program o hohom dodong khe manjakna bagwi chini o Mandai no naithotok khe sajagwi tongthotok khe jotono manjakna bagwi o amchaini joto Bharatiya Janata Party no hamjak tongnai tei borom gwnang Torit Debbarma no hamjak tongnai tei chini oro phai manjak phainai hasteni film actor kwrwng borom gwnang Mithun Chakraborty no lamsogwi chwng bono hom dodong khe tongthorwi rohorna bagwi o amchaini joto lukurokno no chwng Mandai mondolni wngwi jotono no khwnani sari hanja jorani 4ta somoio jotono no manjakna bagwi chwng koijao. Jotono no hambai. নমস্কার, 11 মান্দাইবাসীদের। আগামীকাল বেলা 4 ঘটিকায় আমাদের এই মান্দাই অঞ্চলে ভারতীয় জনতা পার্টির কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব তথা ফিল্ম স্টার, জনপ্রিয় অভিনেতা শ্রদ্ধেয় মিঠুন চক্রবর্তী মহাশয় এই মান্দাইয়ে প্রবেশ করবেন এবং নির্বাচনী প্রচারে অংশগ্রহণ করবেন। আমি মান্দাইয়ের আপামর জনগণ, জাতি, উপজাতি সবাইকে অনুরোধ করব, ওনার এই যে নির্বাচন র‍্যালি, এটাকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য। নমস্কার সবাইকে।